Poyamba tipereke moni kwa abale ndi alongo. First of all, I want to greet you, brothers and sisters. Timthokoze Mulungu wathu pa nthawi inoyi potipatsa nthawi iyi. We thank our God for giving us this time. Komanso tithokoze kwambiri chifukwa chotika mu mpingo wake. We thank God for us giving us a chance to be in His church. Chomwe chalithandizira kuti tikatchedwe kuti ana a Mulungu. That's why now we are called the children of God. Maka chimene tafikira malo ano. We are here today. Osangoti kuzayenda chabe. Not just to visit the place, koma kuti tizamve mawu a Mulungu. but to hear the word of God. Kapena kuti tizampembedze. Or to worship Him. Ine ndine mbale wanu Isaac Banda. He's Isaac Banda. Ndimakhalira ku area 36. He's resident in area 36. Mu mpingo wa Mbuye. And also in the Lord's church. Kuchokera pachiyambi. From the beginning, Pamene mpingo wa Mbuye udakhazikitsidwa. when the church was established, Wakhala ukumana ndi zokhoma zambiri. we have been faced with a lot of challenges. Ndipo zambiri zokhomazo. And most of these challenges, Zili mkati mu mpingo wa Mbuye. these are inside the church. Zambiri zokhomazo. And some of these challenges, Ndi za abale. it's affecting brothers, Amene ali mu mpingomo. brothers who are in the church, Amene amafuna kusokoneza mpingo. and some of them, they want to confuse the church. Zimenezi ndi zoopsa zedi ku mpingo wa Mbuye. This is really a big challenge to the church. Zomwe zikulepheretsa anthu ena kuti akalowe ku chipulumutso. This prevents others also to get into the salvation. Kuchokera pachiyambi muja ndakamba muja. As I've said from the beginning, Kunena kuti mpingo okhala ukumana ndi zokhoma. as the church has been facing a lot of challenges, Chifukwa chake Mbuye wathu Yesu Khristu. that's why Jesus Christ, Anachenjezeratu mpingo osanakhazikitsidwe. He warned before church was established, Kuti pazakhala anthu ena amene osokoneza mpingo wa there will be Mbuye. other people who will be confusing and disturbing the church, Amene azizasocheretsa anthu. and they will mislead people in the church, Amene azachititsa kuti anthu asaone choonadi. and they will prevent people to know the truth. Chifukwa chake panopa. That's why today Tafuna tikumbusanepo. we want to remind you, Kuti mwina nkutheka. there are some people here, Mwina nkutheka. if in case there are some, Tikhoza umachedwa kuti ndife abale. we can be called as brothers, Pamene tilosokoneza mpingo. but we are the people who confuse the church. Nthawi inayi Mbuye wathu Yesu Khristu. At one time, Jesus said, Anali ndi ophunzira when wake. He was with His disciples, Adawawuza. He told them, Kuti izafika nthawi. time will come Imene pazapezeka anthu ena. that there will be time Azafuna kumaononga they mpingo. will be there just to disturb and confuse the church. Ndipo anachenjeza motero chapter 24 verse 24 Mateyu. On Matthew chapter 24, verse 24, Jesus warned this. Anati chani? What did He say? Verengani. Matthew 24 verse 24. Chifukwa Akristo onama achauka. Yanenero onama akaonetsedwa zizindikiro zazikulu ndizozizwa. Kotero kuti akanyenge ngati nkotheka osankhidwa omwe. Onani ndakuzaniru pasadafike 25. Basi. Pamene baso tikuona Ambuye wathu Yesu Khristu. We are now seeing Jesus Christ. Akuchenjeza ophunzira wake. He's warning His disciples, Kuti azauka Khristu onama. but there will be some people who will be disturbing the church. Amene azasocheretsa inu. These people will confuse and mislead you. Amene azachita zizindikiro zoziziswa. They will be showing you signs, Kuti ngati nkotheka. and if possible, Akasocheretse ngakhale osankhidwa omwe. they will also mislead some who are already the chosen ones. Ndiye sono tikhoza kufunsa. The question is, Pali mafunso angapo. we have some questions to ask now. Kodi aneneri onama amene amanena Ambuye wathu Yesu Khristu ndi ati. Who are these people who just says wrong preachers or the misleading preachers? Kodi ulosi umene udachitika kale. Was this already done or it is not yet? Nanga cholinga chawo ndi chani. What is the purpose of these preachers who are confusing the church? Ndipo linali liti. When was it? Ndiye pamene tikuwerenga Mateyu 24 yu. When we read Matthew chapter 24, tikuona kuti Ambuye wathu Yesu Khristu akulankhula momveka zedi. our Lord Jesus is very clear on this one. Kuti nthawi imene izafikayo. When the time will come,
mpingo kazako kazikisidwa the moment the church will be established, muzabadwa sanenera onama there mmenemo. will be people being born in the church. Ndipo pamene tikawerenga buku Mateyu 24 uyu When you read whole Matthew chapter 24, wakambapo zingapo Ambuye wathu Yesu Khristu. he has spoken a lot of things here. Wakambapo zachi chopululusa There are some of things which will be misleading. kuti pazabwera wina amene azaononge, There are some people who will be destroyed, azabweretsa chopululusa. and they will make people be destroyed. Izizo zinachitikadi. This really happened, Zinachitika ku Yerusalemu and it happened in Jerusalem. mmene mpingo utangokhazikitsidwa. When the church was just established, Panabweranso chopululusa china chake. another thing came which also disturbed the whole church. Wina mu kulosera kwina Somebody in his prophecy, ananena kuti wopululusayo the one who will be damaging the church, anazabwera nazinga Yerusalemu he will come around Jerusalem nauchitira nkhondo Yerusalemu, and do some war within Jerusalem. ndipo mzinda wa Yerusalemu unakhala uli under siege, unakhala uli pakati pouzingidwa. And the whole Jerusalem was under siege because of these people who want to disturb the church. Pa miyezi 5 For the 5 months. pa miyezi 5 imeneyi On these 5 months, Yerusalemu anazunzidwa zedi, Jerusalem had difficult problems, ndipo ambiri anafa. and many people died. Nthawi imeneyi At that time, mwachidule in short, anali Tito Titus amene anazazungulira mzinda wa Yerusalemu Titus did this siege all Jerusalem. naulanda nachita zinthu zoyipa zedi. Tito amene alongwa ku Rome. He damaged this. Titus was from Rome, who came and destroyed Jerusalem. Ndiye sono Yerusalemu uja The same Jerusalem, anthu amene ali mu Yerusalemu anazunzidwa zedi. people in Jerusalem had difficult time. Koma ita miyezi 5 iyo After 5 months, mzinda wa Yerusalemu uja ndikuti panalibenso chimene chinalipo ayi. from there was nothing in Jerusalem. Chaka chinali AD 70. That's 870. Ndiye sono tikuona chani? What are we seeing now? Tikuona kuti anenera amene analandani onamawa, Who are these prophets? amene iwo amanena zizindikiro zozizwitsa kumafikiritsa anthu. Who are these prophets who misled the people? Mwachisanzo tikawerenga pa Mateyu chapter 8 If you read on Acts chapter 8, verse 9 verse 9 mpaka 11, up to 11. tawerengani. Acts chapter 8, verse 9 up to 11. Chapter 8, verse 11. 8, 9 to 11. 8, 9, 11. Mainly 9 and 9 up to 11. 9 to 11. 9 up to 11. Ndipo Ambuye anali kwa iye, tauka pita kwalala lotchedwa lolunjika lwa nyumba ya Yuda, ufunse za munthu dzina lake Saulo wa ku Tarso, pakuti taona ali kupemphera Petro. Chapter 8. Chapter 8. Chapter 8 verse 9 up to 11. Acts. Machitidwe Acts. Ndipo panakhala chimwemwe chachikulu m'dzimo, koma panali munthu dzina lake Simoni amene anachita matsenga m'dzimo kale, nadabwitsa anthu Asamariya ndi kunena kuti iye yekha ndiye munthu wamkulu mu Yerusalemu. Ameneyu anasamalira onsewo kuyambira wamng'ono kufikira wamkulu. Ndikunena uyu ndiye mphamvu ya Mulungu yonenedwa yayikulu mu verse 11. Ndipo anasamalira iye popeza nthawi yayikulu adawatawitsa iwo ndi matsenga ake. Okay. Chidule nkhani yanakafika mpaka verse 24 koma nthawi. In short, but the issue goes up to verse 24. Yapa ndi nthawi imene ku Samaria This is time when in Samaria, kunali anthu ena, there were some people here, makamaka Simoni wanyanga uyu, Simon the sorcerer. kumeneko kwa anakaphunzitsako anakalalikirako uthenga wabwino ndi Philip.
Philip the preacher went there to preach in Samaria. Atalalikira kumeneko ku Samaria kuja. After preaching in Samaria, Kumene kuja anthu anatembenuka mtima. people were converted, Nabatizidwa. they were baptized, Nalowa mu mpingo wa Ambuye. and they were added to the church of Christ. Komanso winanso anabatizidwa nawo. And one of them who was baptized was Amene amachedwa kuti Simoni Wanyanga. Simon the sorcerer. Chimene ndifuna kunena ndi ichi. What I want to say is this. Munthu ameneyu This man, amadziwika kumeneko. he was known, Amatchuka kumeneko. was famous man Ndi masenga ake. because of his sorcerers. Ndipo iye amamutama wanthu. People were proud of him, Namamutcha kuti ndi munthu wamkulu uyu. and he was known as a big man, Ndi munthu wodziwika uyu. well-known, famous person. Ndi munthu wa Mulungu He uyu. was man of God to them. Zomwe zaonesa kuti ngakhale anali kumene ku Samariyako, Though he was in Samaria, pamene anabatizidwa uyu, but when he was baptized, amasocheretsanso anthu. but he was misleading people. Komabe chomwe chinachitika What really happened? chopambana Which is very important. chonena kuti Yes. iyeyu atatembenuka mtima anaona zimene anakuchita Petro ndizopambana zimene amachita. After he was baptized, he saw what Peter was doing, and he realized that Peter was above him. Ndiye kuti iye anafuna kugula mphamvu imene Petro amachita. So Simon wanted to buy the powers which Peter had. Petro anati ayi. So Peter said, no. Sindingagulitse mphamvu ya Mulungu kupasa iwe. We don't buy the power from God and sell it. Ndipo iye anaona kuti zimene akuchitazo anali kusocheretsa anthu. He knew that he was misleading people. Koma chimene achitachi chabwinoko pang'ono. But there's something which he did. Anasintha. But he repented. He changed. Anasintha, analapa. He repented. Komabe anakapanda kulapa munthu uyu. If he did not repent, Anakasocheretsa anthu. he was a very bad person who was misleading people. Chifukwa anali kuyamba kumene kusocheretsa anthu. He just started misleading people. Ndiye tikuona chiyani? What are we seeing here? Tikuona kuti mu mpingo wa Ambuye. What we are seeing that in the church of Christ, Pamene nthawi analowamo anthu ena, when people entered the church that time, munalinso anthu omwewonso amasocheretsa Khristu. there were people who were misleading people at that time. Chimodzimodzinso lero. It's the same time today. Mpingo ukuvutika. The church is in big problems. Mpingo ukunyosoloka. The church is going smaller and smaller. Chifukwa muli aphunzitsi onama mu mpingo wa Ambuye. Because we have some teachers who are misleading the people. Amene afuna kuzichukitsa. People, they want just to be famous. Pa zimene wakuchita. What they want to do. Ndiye imene wakufunira chimene chocho. That's what they want in the church. Chifukwa cha nthawi. Because of time, Tipiteso pa Machitidwe chapter 13. let's go to Acts chapter 13. Verse lake la 6 mpaka 12. Verse 6 up to 12. Acts chapter 13, verse 6 up to 12. Machitidwe chapter 13 verse 12. Chapter 13, Chapter 13, verse 6 mpaka na 12. 6 up to 12. Ndipo mmene anamirira chisungu chonse kufikira pafo, anapesapo munthu wathenga mneneri wonyenga, ndiye Myuda dzina lake Eliasu, amene anali ndi kazembe Saliki. Paulo ndiye munthu wanzeru, yemweyu anayitana Barnaba ndi Saulo nafunitsa kumva mawu a Mulungu. Koma Elima wathengayo, pakuti dzina lake lilero posandulika, anawakanisa nayesa kuwalutsa kazembe asakhulupirire. Koma Saulo ndiye Paulo wotasirwa ndi Mzimu Woyera anamenyetsetsa iye. Nati watsala ndi chinyengo chonse ndi chenjezero lonse, iwe mwana wa mdierekezi, mdani wa chilungamo chonse. Kodi sutereka kuipsa njira zolunjika za Ambuye?
linamkwera phungu limtima ndipo anamukamuka nafuna wina womugwira dzanja. Let's go. Basi Thank you. mukuona pamene pazimene zikuchitika. I think you are able to see what is happening here. Ulendo wa Paulo woyamba ukalalikira uthenga ku mayiko akunja, When Paul had his first journey in the foreign country, nthawi yomweyo pamene anali kulalikira kumene koko, as he was preaching there, anthu akubatizidwa, people were baptized, anthu akulowa mu people mpingo, were added to the church. mpingo kumweponso umakumana ndi zokhoma, anthu ena amaononga mpingo kuti uthenga wabwino usapite patsogolo. The church also made some people who were confusing and damaging the church. Paulo samana kufika ku chilumba ichicho, So Paul was in Ireland, pamenepo anapezana ndi wina wace amatchedwa kuti Sergio, amene yoyo kazembe, and he met somebody who was also a governor. amene anamulalikira uthenga wabwino. He preached to the governor. Ndipo pokhala kuti analalikira uthenga wabwino, After preaching to the governor, anakhulupirira. he believed it. Koma uyu Elimas uyu, But there was a prophet Elimas. amene amatchedwa kuti Bar Yesu, He was called Barayesu. adaona iyeyo kunena kuti uyu afuna kutembenuka mtima. When he saw that this governor will be will be converted, Anayamba kumuuza, kumunamiza, he started telling some lies about the preaching, about the gospel. kumuuza kuti usamvere za Pauloyu, Don't listen to Paul, is what he said. ameneyo sakuuza zabwino. He's not telling you the truth. Koma Paulo anamuonesesa munthu uja, Then Paul saw this person. anamuuza kuti iwe ndiwe wonyenga, I said, no. You are the prophet of the iwe truth. ukusocheresa anthu. You are disturbing and misleading people. Ndiye kuti kuyambira lero iwe From today mpaka na kutsogolo up to your future life, suzaonanso. you'll be a blind person. Tikuona chiyani? What are we seeing here? Tikuona kuti uthenga wabwino kulalikidwa, We can see that gospel is being preached, komanso aphunzitsi onama kubweranso pambuyopo. and misleading preachers are also there. Anthu ena afuna kumvetsa choonadi, When people want to listen to the truth, koma ena afuna kuononga choonadicho. some people want to damage the truth. Ndiye zimene zikuchitika ngakhale pano It's what is happening now mu today mpingo wa Ambuye. in our church here. Muli aphunzitsi We onama have a lot of teachers who are misleading. amene akusocheresa ngakhale osankhika omwe mujalankhulira pa Mateyu 24 paja. And these people that are misleading people, even people who are already good Christians, are misled. Koma vuto limene lilipo, What is the problem now? sitiwadziwa kuti anene onama ndi awa. We don't know who are these liars or the preachers who are the dumb preachers. Koma tikhoza kuwadziwa aneneri onama. But we can know them. We can see them. Tikhoza kuwazindikira aneneri onama. We can see them. We can see these preachers who are misleading the church. Tikhoza kuwadziwa bwanji? How do we know that this is a misleading preacher? Tikawerenga pa 1 Yohane chapter 4 verse 1. If we read 1 John chapter 4 verse 1. 1 Yohane chapter 4 verse 1. 4 verse 1. Yes. Asudzichonyenga. Obonerwa musakhulupirira mzimu uliwonse omwe yesani mizimu ngati ichokera mwa Mulungu. Popeza aneneri onyenga ambiri anatuluka kulowa m'dziko lapansi. Verse 2. Basi. Okay. Yohane John, what is we want to see something about John. pamene amalembera makalata awo achibalaliko kwa anthu Ayuda amene abalalika, When he was writing letters to the Jews who were all over the world, anawachenjeza he warned them one thing. kuti inu abale, You brothers, musamangokhulupirira mzimu ina uliwonse, don't believe any other spirit, koma yesani mzimuwo. but test it. Test the spirit. Ndiye pamene pali nkhani mpakuti chani? So the issue here is, Kuyesa mzimuwo how do you test the spirit ndiko kuona zimene yakuphunzitsa ndi chiyani, and be able to see what they are teaching, ndikuona kuti chimene akuphunzitsa nzokugwirizana ndi malemba. or what are they teaching is in line with the Bible. Ndiye tikaona tikafufuza, When we try to investigate and find out, tikhoza kuona kuti uyu ndi mphunzitsi onama. we will be able to know that these are misleading and confusing preachers. Tikhoza kuona kuti uyu mneneri onama. We'll be able to know that this is a misleading prophet. Tsono tikhoza
tingadziwe bwanji munja ndibwerezeso. How do we know about these preachers? Tiyenera kumawerenga mawu a Mulungu, We need to read the word of God. kumaphunzira mawu a We Mulungu, need to learn about the word of God. kumamvetsetsa malemba. We need to understand the Bible. Ngati sitiwawerenga mawu a Mulungu If we don't read the Bible ndi kusamvetsetsa malemba, and we don't understand the word, tikhoza kulandira chiphunzitso china chilichonse cholakwika. we'll be able to receive any other teaching around us. Komanso china, The other thing is, zinachitika liti? when did it happen? Zidayamba kale muja ndakambira muja. We have already said it started sometime back in the church. Kuti mu mpingo wa Ambuye unayamba kukumana ndi zokhoma kuyambira ngakhale pachiyambi. The Lord Church has faced a lot of challenges and damages from the start. Tione chitsanzo chinaso. Let's have one example. Maita chapter 20, Acts chapter 20, verse 29 verse 29. mpaka na 30. Acts chapter 20, verse 29 up to 30. Verse 29. Pa 29 ndidziwa ine kuti ndinachoka ine adzalowa mimbuno yosautsa yosonjekera gululo. Ndipo mwa inu mokadzauka olankhula zokola kuwalutsa ophunzira watsani. Basi Paulo akuchenjeza akula mpingo ku Efeso. Paul was here warning the church elders of Ephesians. Akunena kuti ndikudziwa ine He says, I know. kuti pamene ndikachoka When I leave this place, azauka ena pakati panu there were some other elders from you, within you. amene azaphunzitsa anthu zokhota. They will be teaching people confusing teachings. Cholinga chawo nchofuna kuti akusochereseni. Their whole purpose is just to confuse you and get lost. Koma kumbukani But remember one thing. kuti Paulo pamene amalemba Maita chapter 20, 29 and 30, Remember this, when Paul was writing this letter, polankhula ndi abale awa ku Efeso, when he was speaking to the elders of Ephesus, amalankhula ndi akula mpingo aku Efeso. he was talking to the elders of Ephesus. Ndipo amalankhula ndi kuti pakati pa inupa He was saying that direct within you, elders. samakamba zakunja ena kwakunja ena ayi. He never talked about other people, but within you. Kuti pakati pa inu akula mpingo inu Within you, elders. pazauka ena Some will come out from you. azakamba zokhota. They will be teaching confusing words. Azafuna kuti ende anthu awatsate. Their purpose is just people to follow them. Ndiye tikuona chiyani? What are we able to see here? Tikuona kuti mavuto wali mu mpingo momwemo. We can see that within the church we have some problems here. Kuti mavuto aphunzitsa mali mu mpingo momwemo. These problems or the confusing teachers are within our church. Ndiye amene akusokonezanso mu mpingo momwemo. These are the people who are confusing the church. Inu simunga pamene papo iliyo mukundivomereza. And I think you can agree with me. Masiku ano These days, mu mpingo wa Ambuye in the Lord's church, amene akusocheresa anthu people who are misleading people. ndi akula mpingo, These are the elders, ndi alaliki the preachers, amene amangoziwerengera kuti amadziwa koma a Mulungu. people who feel they know the word of God. Akangotero basi kuyamba kusokoneza anthu. With the little knowledge they know, they start confusing people. Ndiye chifukwa chakuti ife sitikudziwapo kanthu. Just they take advantage because we don't know much. Timangoti amene ndiye mawu. And we just agree that this is the word of God. Kumasatira. Then we just follow. Ngakhale paja muli paja pa mpingo wakwanu paja. Just think of your congregation there. Mukaone kuti amene akugawanisa mpingo pamene paja ndani. Who are people who misuse the church there? Ndiye magulu awiri alaliki. There are the two groups. Alaliki. The preachers, Akula mpingo. the elders. Amafuna kusocheresa anthu. They always want to confuse the church. Koma Paulo akuwauza apapo. Paul was speaking to the elders of Akuti Ephesus. ndakhala ndikuwuzani usana ndi usiku. He told them openly that I've been telling you night and day. Ndikulira kwanga ndi misozi. And I was crying to tell you the truth. Kuti azauka ena pakati pa inu. Some people within you eldership, Amene asasocheresa those Khristu. people who will be confusing the church. Walankhulapo pano m'bale wina. Somebody has spoken here. Kuti akula mpingo amene alibe zoyendereza
If you have elders who have no right qualifications, ndiye amasokoneza mpingo zedi. these are the people who also confuse and mislead the church. Makamakaso chomuyaniriza kuti othe kuphunzitsa, Especially when there's one qualification when they say they'll be able to teach, and if they are not able to teach. amenewo ndiye amasokoneza zedi chifukwa choyaniriza kuti othe kuphunzitsayo alibe. Why? How do they confuse? Because they don't know how to teach. Komanso nkhatakhala nayo. Even if they can they can be able to teach, Koma sadziwa machitidwe ake. but they don't know how to explain, how to expound it. Komanso chinanso, The other reason is, tingadziwe bwanji aphunzitsi onama. how do we know that these are misleading preachers or misleading evangelists? Tiwerengeso 2 Petro 2 Peter, 2 Peter, chapter 2 2 Peter chapter 2, verse 1 mpaka na 3. verse 1 up to 3. 2 Peter. Petro chapter 2, verse 1. Mm. Takuzitonyenga. Koma palekhala soba kali bantuwo aneneri onama. Onga so patakhala kuzitonama pakali pa inu. Amene atawa nayo mtseli ni batuko yajita yi lodode yita. Natakana ambuye amene anawakula. Natatilekera yoka chidaiwo chakuta msanga. Verse 2. Ndipo ambiri akatsala zonyesa zawo chifukwa cha iwo njira yachoonadi idzalengedwa za mwano. Verse 3. Ndipo chifiro adzakuyesani malonda ndi mawu onyenga amene chiweruzo chawo sichinachewa ikale omwe. Ndipo chidayiwo chawo sichitaodzera. Verse 4. Basi Thank you. ndiye akunena kuti kalero adalipo aneneri onama, koma panopanso alipo aneneri onama pakati panu. Peter is saying that in the old time, there were people who were misleading the truth. This time, there are people also busy confusing and misleading the church. Aneneri onama analipo mu nthawi ya Chiyuda kale. There were prophets during the time of Jude that they were also confusing the church. Aneneri onama. They were there before. Komanso alipo aneneri onama ngakhale pa nthawi imene Petro amalemba kalata iyo. The time Peter was writing this letter, he said there were some people who were also confusing the truth. Komanso alipo aphunzitsi onama ngakhale pano mu mpingo wa Ambuye. And today we are speaking the same. There are some leaders who are also confusing the church today. Ndiye apa akunena kuti What they are saying is, anthu amene azilankhula zinthu zokhotakhota, they will be teaching things which are confusing. azaphunzitsa ziphunzitso zokhotakhota. They will have some teachings which are also misleading and confusing. Ndiye chifukwa cha umbuli anthu fe amene tikumva zimenezofe, Just because we are not knowledgeable about the truth, sitisanthula malemba, we don't have time to read the Bible. ndiye akuti tizatsata ziphunzitso zawo zoonamazo. The result is that we will just follow the wrong teachings because we don't know the Bible. Ndipo dzina la Mulungu lidzanenedwa za mwano. And he said the name of God will be taken as a very bad name and with a very negative attitude. Koma cholinga chawo pa verse 3 akunena sapano. Verse 3. Akunena kuti ndipo ndi chisiliro chawo Whatever they want in life, azakuyesani malonda inuyo. they will take you as in business or taking the word as a business thing. Kapena kuti azipezerapo phindu pa inu. They will be getting some profits and proceeds from you because they know you don't know. Ndiye cholinga chawo basi. This is the whole purpose of life. Kusocheretsa anthu, To confuse people, ndikufuna kupezerapo phindu pa inuyo. misleading them and getting profits from them. Ndi zomwe tikunena kuti mu mpingo wa Ambuye ngakhale lero So what I'm saying that in the Church of Christ today, we have the same problem. pali anthu amene amasocheretsa anthu. We have people who are misleading the people. Anthu onama. People who are teaching lies. Anthu aneneri onama. These are wrong and bad teachers. Pafunika kukhala maso. What we need to do is to be watchful and be alert. Pala aphunzitsi ena We have some teachers. akamaphunzitsa When they teach, amafuna kuphunzitsa
zokukondweretsani chabe koma osati mkandire chipulumutso. They teach what you like so that you can be happy. Zimene zinakhale mnthawi ya Paulo zimachitika. In time of Paul, people also teaching like that, teaching what people they like Mpingo wa Ambuye in the church of the Lord. cholinga nchakuti akakusochereseni. Their all purpose is just to confuse you and mislead you. Ndiye sono titani. What do we do now? Titani ndi anthu amenewa. What do we do with these people now? Tingawadziwe bwanji ndibwerezenso. How do we know them? Choyamba First thing, tiwaone tidziwe chiphunzitso chawo kuti tichidziwe kuti kodi chikugwirizana ndi Baibulo kapena ayi. we must be able to know, study their teaching, whether it is in line with the Bible or not. Pa Galatians 1 verse 8. On Galatians chapter 8 verse 1. Galatians chapter 1 verse 8. Galatians chapter 1 verse 8. Chapter 1 verse 8. Akuti bwanji. What does it say? Yambani verse 6. Verse 6. Yeah. Yeah. Basi tufuna tifunzire chani. Chizindikiro chawo ndi chakuti amalalikira uthenga wabwinowu koma amaupotoza. They preach the same gospel, but they can bend it and confuse it. Amauvivwiniza. And they can confuse it, the same gospel. Inu nkumana uthenga wabwino ndi umene uwo. And you say, no, I think this is the gospel. Ndiye Paulo akunene apapo. So Paul is very clear on that one. Kuti ngati wina akulalikirani uthenga wabwino osati umene tinakulalikirani ife. If somebody preaches the gospel which is not in line with what we preach to you, akhale wotembereredwa. he must be condemned. Anaita kubweresanso kawiri. And he repeated twice. Akhale wotembereredwa. He must be condemned. Kani mungelo. Whether he's an angel, akhale wotembereredwa. he must be condemned. Ndiye tingawadziwe bwanji. How do we know them? Popotoza uthenga wabwino. So that we can know that this gospel has been twisted. Ife tikhoza kudziwa choncho ifonga tiwerenga mawu a Mulunguwo. We can know that gospel has been twisted when we read the Bible. Ndipo ngati timpeza m'bale wina kaya wina waje akufunsa uthenga wabwino wina. If we have found a brother who is teaching a twisted gospel, tisanjane naye. We should not work with them. Tisamulandire. We should not receive them. Tisamachire naye. We should not work with them. Osapangana naso alliance. No organization there. Osayajana nawo. We should not organize and work with them. Osamakani maganizo da amene yakusogolowa kasintha. We don't wait for them that maybe next time they will change. No. Tikhale tselo amene tiwapewe. We must be alert all the time. Komanso chinaso china chimene tingawazindikire. How do we know? Amazikweza. They put themselves up. Amaona ngati ndi odziwa. They put themselves as they know everything. Azungu ananena kuti some wise have said this. Ukhoza umakhala kuti umaoneka ngati ndi odziwa. Sometimes you might be seen as you know. Pamene uli mbuli. While you don't know. Koma yomwe noke sudziwa. But the owner doesn't know that he doesn't know. Yohana wanena kuti. John has said this. Chapter 3 verse 30 sawerenga. Wanena kuti ndifuna kuti iyeyo akhale wokwera kupambana ine. Yohana sanafuna kuti akhale wozikwezayi koma akhale wokwera Yesu iye akhale wotsika. What John was saying is Jesus should be regarded as the owner of the gospel, and John was reducing himself down, not above Jesus.
ndipo sifunike koma aphunzitsi onama amafuna kutchuka. What these confusing teachers or confusing evangelists, they want to be famous, so that they want to be known. Chizindikiro chachitatu. Third point where you can easily know them. Ndichataka kale pa 2 Petro chapter 2 verse 3. 2 Peter chapter 2 verse 3. Kuti amafuna phindu. They want to make money out of the people. Afuna kumadyerera pa inu. They want to make you, use you and make money. Inu basi mkamamverera. When you listen to them, ndiye kuti iyo ndiye phindu lawo. they know now they've benefited from you. Chizindikiro cha number 4. Number 4 point where you can easily know them. Amene powerengana Romans 16. Romans chapter 16 verse 17. verse 17. Ndi 18. Romans chapter 16 verse 17 and 18. How do you know these confused and misleading evangelists? Yes. 17. Ndi 18. Hey. Okay. Ndiye chimetinga azindikire china ndi chani? How do you know how do you know them? Ndichakuti amabweresa zopunthwisa mu mpingomo. They bring in a lot of confusing ideas in the church. Zopunthwisa zonzotani? How do you know that these are confusing ideas? Amabweresa ziphunzitso zolakwika. They bring in wrong teachings in the church. Amabweresa ziphunzitso zosokoneza. They bring in confusing teachings. Cholinga chawo ntiyani pamene What is the purpose of this? Kuti akhutitse mimba zawo. They want to fill their belly. Amafuna kuti iwo basi akhale okhutitsa mimba zawo. They want you to have enough to eat or to fill their bellies. Ndiye ndikupemphani ino abale. What I'm asking from you, brothers and sisters, Ndikupemphani ino alongo. for you sisters, Osamangokhulupirira munthu ayi. don't trust people who come to visit you. Koma kumakhulupirira zimene malemba akunena. Trust the Bible only. Wina akaphunzitsa. When somebody has taught you, Wina akalalikira. somebody has preached you, Muziona zimene malemba akuti bwanji. be able to compare what the Bible is saying. Osamasatira wanthu. Don't just follow people, Koma satira ni Mulungu. follow God. Ndiye timalize. Let's finish like this. Ndiye tingaziteteze bwanji. How do we take care of ourselves? How do we protect ourselves? Poyamba. First thing, Tiphunzire mwa Mulungu. be able to sit down and learn the word of God. Kumamvetsa mwa Mulungu. Be able to understand the word of God. Osangophunzira chabe. Not just learn, Koma kumamvetsa mwa Mulungu. you need to understand the meaning of what you are reading, what you are learning. N'chifukwa chake Paulo adati Paul said the same pa 2 Timothy chapter 2 on 2 Timothy chapter 2, verse 15. verse 15. Paulo akumuwuza Timoteyo kuti Paul is speaking about speaking to Timothy. uziphunzira mwa Mulungu mwakathithi. Timothy is saying to Paul, learn the word of God continuously. Study diligently. Ndiye ukamaphunzira mwa Mulungu kuti pamene uziphunzitsa anthu ena, when you read and understand the word, you'll be able to teach other people correctly. ndipo Mulungu azivomereza kuti ukunena zoona. And God will accept you that you are teaching the truth. Ndiye kuti ukhoza kuvomerezedwa bwanji ndi Mulungu. How can you be approved by God, whatever you are teaching? Ndiye kuti zimene kuphunzirazo umazimvetsa. It means what you are teaching, you also understand it. N'chifukwa chake That's why, kuti munthu umvetse bwino mwa Mulungu, for you to understand the word of God, ifeye kuno ku Malawi tili odalitsidwa zedi. in Malawi here, we are really blessed, Makamaka kuno ku Lilongwe especially in Lilongwe.
tili ndi Bible school konkuno. We have a Bible school now here. Cholinga cha Bible school imeneyi. The purpose of the Bible school Sikuti chabe ngongokhala Bible school ayi. is not just a school as it is, Koma kusula ife ya Khristu. but to polish teachers for his brothers, Kuti tizidziwa bwino mwa Mulungu. so that we know the word of God correctly. Kuti tizidziwa kuti anthu anenera amatizera kudziwa mwa Mulungu. If we know the word of God, you will be able to identify wrong preachers and confusing preachers and misleading preachers. Ndikuchita nawo bwino mwa Mulunguwo. And you will be able to work with the word correctly. Tisakhale sombuli. We should not have people who are not able to read or to understand the Bible. Nthawi zakulekerera Mulungu analekerera. Time when God left it aside, this time he has given us everything. Koma pano pafuna wina aliyense adziwe. This time God wants every one of us to understand and then the Bible. Kumadziwa mwa Mulungu. We must know the word of God. Tithe kumudziwa bwino Satana. And we'll be able to know the devil. Tithe kumudziwa bwino mneneri wonama. We'll be able to know the misleading evangelist. Tithe kuziteteza kwa mphunzitsi wonama. We also will be able to protect ourselves. Akulu ampingo azithe kudziwa mwa Mulungu. The elders must know the word of God. Osakukhala mkulu wampingo ngovala jakete ayi. It's not just a position that you can just be seen as an elder. Koma kumadziwa mwa Mulungu. We must know the word of God. Ndinoteteza mpingo inu. Because you are the one protecting the church. Ndinoteteza mphunzitsi wonama utasalowe mu mpingo. You are the one protecting the misleading preachers. Muzadziwa mwa Mulungu inu. Be able to know the word of God. Ndichipweke Paulo somuuzaso Tito. And that's why Paul is saying to Titus, Verse 9, verse 9. Kuti mkulu wampingo azithe kudziwa kutsutsa amene akubwera chiphunzitso chonama kumtsutsa. Paul is saying to Titus that an elder must be able to stand against any wrong teaching, against any misleading teachings. So tingaziteteze bwanji? How do we still present ourselves? Ndi kumawerenga mwa Mulungu kuziteteza osamangokhulupirira ziphunzitso zonama. We'll be able to, when we're able to read, we'll be able to protect ourselves and guard against any wrong teaching. Tisamasate anthu. We should not follow people. Koma tisatira Mulungu. Let's follow God. Tisatira choonadi. Let's follow the truth all the time. Nkhani yomaliza pamenepo. That's the end of the concluding part. Yesu anati bwanji? What did Jesus say? Matthew 24 verse 4. Matthew chapter 24 verse 24. Jesus said this. 24 verse 4. Verse 4. Verse 4. Matthew 24 verse 4. Matthew 24 verse 4. Ndipo Yesu anayankha nati kwa iwo, yang'anirani asasogeretse inu munthu. Verse 5. Basi mawu akuti yang'aniraniwo. When Jesus said, be watch out, Akuti kuti mukhale tcheru. what he's saying is be watch out, be alert all the time. Mukhale tcheru inu. Be watchful. Fababwera wena akusocheresani. People who visit you, they'll get you there. Akusocheresani mawu okopakopa. They'll mislead you with sweet tongue language, Akusocheresani ziphunzitso zonama. with the wrong preaching and wrong teachings. Akugawanisani mpingowo. You end up being divided. Koma khalani tcheru. So Jesus said, be watchful, Samalirani. be careful, Samalirani mpingo wa Ambuye. protect the church, Zisamalireni nokha. protect yourself, Zitetezeni kwa phunzitso onama. and also protect you against the wrong preachers and the confusing evangelists. Manga inu akulu ampingo apagomepo. Especially you church elders, Zitetezeni nokha. protect yourself, cover yourself up. Ambuye Yesu Kristo anadziwa kuti alipo ena amene azosokoneze. It means Jesus knew that people will come and mislead other people. Ndiye takutatulapo chiyani? What have we learned today? Taphunzira kuti We have learned that aphunzitsi onama, confusing and damaging preachers, aneneri onama, these are prophets of the doom. There are some here. analipo pachiyambi, These wrong prophets were there before us. aliponso lero. Now they're also within us, Makamaka mu mpingo wa Ambuye especially in this church. alimo mmenemo. We have some people who are confusing and misleading the church. Yesu wachita unena Ambuye Yesu. And Jesus is very straight and very clear. Amavala zovala ngati za nkhosa. They dress like a sheep.
amaoneka ngati anthu abwino, When you look at them, they look very good and they are very humble. amaoneka ngati ndi akasiro malemba, And when you look at them, I think they know the Bible. koma ali mimbulu yolusa. But Jesus says, no. These are dangerous animals. Amenewa ni mimbulu yolusa. These are dangerous animals inside. Samalirana bale. So we need to be careful, brothers and sisters. Tiye tiyang'anire mpingo wa Ambuye. Let's take care of the church. Usagawanike. We should not be divided like that. Ambuye Yesu analoseratu Jesus saw this in advance, kuti zizachitika that this will happen. ndipo zikuchitikadi. And you can see it is happening. Abale ndi alongo, For brothers and sisters, mawu amene ndimafuna ndigawane nanu the word which I wanted to share with you today, ndi amenewa. these are the words. Yang'anirani mpingo wa Ambuye. Take care of the church. Mulungu akudaliseni. God bless you all. Amen. Thank you. Amen.